Assalamualaikum semuanya. Balik lagi dengan saya Reza dan Rara di channel Radio Family. Oke guys, jadi di sini kita kedatangan paket dari JNE dan kita belum tahu isinya karena ini terlepas dari Bunda. Tapi sebelum kita membuka paket dari JNE ini, jangan lupa subscribe dan komen agar kalian tidak ketinggalan video-video aku yang barunya. Yuk langsung aja kita buka. Gimana caranya? Silakan dibanting, dibantu. Mohon dibantu ya. Tepuk tangan, prok prok prok. Jadi apa? Ya apa ayo? Jadi apa ayo? Tebak ayo. Ayo Bibi, jadi apa yo? Deg-degan nggak kakak? Kira-kira apa isinya? Apa ini? Panas. Ini Panas. Buka, pokoknya dibuka. Sobek aja. 2 hours later. Udah colok aja tengahnya itu. Lama banget deh ah. Kita rejoicin. Duduk kakak sama Rara. Duduk, kalian duduk. Kita buka sama-sama. 1, 2, 3. Sekarang Apa tuh? Masih ada lagi. oh, diam. Jangan nyam. Buka lagi. Jangan rebutan. Bikin letik kau buka aja deh. Apa tuh? Oh, ini gelas Lego itu. Gelas Lego. Bibi umpet-umpetin. Jadi guys, kakak sama dede itu kemarin pesen nyam-nyam popstick. Udah nyari di mana-mana itu nggak ketemu karena mungkin stoknya masih belum banyak di supermarket. Itu nggak ada di. Udah nyari di supermarket mana-mana sih nggak ada. Ini dapatnya di Buka Mall. Aku order lewat aplikasi dan ternyata ada. Jadi yang mereka cari itu sebenarnya bukan nyam-nyamnya, tapi ininya loh nih. Ini apa ini? Ada gelas Lego dari nyam-nyam popstick. Coba nih. Lihat. Kenapa? 2, 3. Tuh, isinya seperti itu. Nyam-nyam popstick ini terbaru ya dari Wow. Arnold. Apa? Ini dia bisa jadi sedotan buat minum susu tuh. Jadi nyam-nyamnya itu wafer roll gitu ya, kayak Astor gitu kali ya. Oh, dan ini mug Legonya nih. Dek, tarik dek. Di dalamnya ada inian tuh. Apa ini? Untuk dipasangnya. Oh gitu. Dan dalamnya itu kayak gini. Jadi wafer roll warna-warni dengan krim coklat. Jadi kayak Astor nyam-nyamnya gitu lah itu ya. di blender dimasukin ke gelas Lego kita. Enak banget guys. lihat deh. Lebih capek lagi. Enak ah. Enak. Nah, Nah, jadi ini guys, ini nama postitnya enak banget. Jadi yang udah beli, kalian komen di bawah. Yang belum beli aja dulu. beli aja dulu biar samaan ya ayah. Dapat mug Lego lucu banget ya deh ya. Hadiahnya ini Lego gelas ajaib. Dan itu bisa di barcode gitu nggak sih kayak yang sekarang nih ada ininya juga guys. Ada apa namanya aplikasi nyam-nyam Galaxy Mission nih guys. Kalian bisa download di Google Play ya. Dan ini juga apa sih? Pokoknya ini varian terbaru banget dari nyam-nyam. Kalian mesti coba nih buat adik-adik di rumah yang mau dapetin Lego mug nih. Rara langsung itu tuh langsung apa namanya berkreasi lagi. Itu nanti ditempel-tempel di situ ya dek. Susah bikin bagian kayak ini. Tuh ada, coba lihat dek, ada kertas itunya dek. Itu, jadi nanti bisa dirakit-rakit lagi Legonya.
muk legonya. Oh, itu mah tambahan ininya aja deh biar bisa ngerakit-rakit seperti ini. Nah, jadi ya kita yang memang beli satu kardus guys, harus beli satu kardus supaya bisa dapat muk legonya itu. Dan ini harganya kalau nggak salah kemarin beli itu 150 ribuan. Pokoknya satu kardus ini isinya tadi 6 ya, hampir 6 box. Dan satu boxnya itu banyak sih tuh isinya ya, hampir 20.000 dan masih hampir 20 piece dan gratis satu piece. Gimana, seru nggak unboxing nyam-nyam popstick kita? Ini kalau seru jangan lupa like di bawah ini dan jangan lupa subscribe. Sampai jumpa di Episode kita episode yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Goodbye.